Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, гергарло шайн телеэкранашна тхо юха цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана къамелехь дакъалоцуш ю вайн махкахо, хьехаран къинхьегаман ветеран Ирбагиева Разет. Разет, марша йогӀийла. Делера салам, марша йогӀийла. Баркалла оха кхайкхачу хан карийна программера дакъалаца ярна. Дукха ца Ӏаш, Разет, вай билгалдоккхур ду-кх хӀора шарахь санна хӀокху беттан 3-гӀа кӀиран де, нохчийн зудчун де. Разет, хууш ма-хиллара, вай дехачу йоккхачу Россин пачхьалкхан кӀентий бу-кх дакъалоцуш Украинехь дӀахьош йолчу лерринчу операцехь. Даймахкана тӀе цхьа хало хӀоьттуш дӀахӀитта кӀентий кхиош болу наной, уьш турпал наной бу-кх. Разет, хьан кӀант вара цу операцехь дакъалоцуш, леррина дӀахьош йолчу Ирбагиев Муса. Муса дӀавалар нисделла, Дала декъал войла иза. Массо а Дала декъал бойла уьш. Шуна, церан доьзалшна, наношна, хӀусамнаношна, йижаршна Дала собар лойла-кх. Разет, сан хаттар кхолла хьуна, Мусан оцу леррина йолчу операци дакъалаца вахар шен лаамца нисделла дара? Военный бала вахча тӀаьхьа кхийтира-кх со, и цига хӀунда вахана, цхьа чӀогӀа патриот вара, аса иштта кхиъна ма кхуьллура-кх уьш. Тхо совет заманахь кхиъна ма дуй вай массо а, даймахка ларбан беза, даймехкан гӀаролехь латта беза кӀентий бохуш кхиъна бу уьш. ХӀара хир ду-м ца моьттура суна. Иштта бераллехь шина тӀамах чекхваьлла ма варий. Разет, доьзалехь воккханиг вара Муса? АхӀа, шолгӀаниг кӀентех воккханиг вара, цул йоккха йоӀ ю. Ну, воккханиг вара йоӀ, цо аьлларг дора, цо аьлла, цуьнан тӀаьхьа йоӀ воккханиг ву ала мегар долуш вара. Нохчийн доьзалшкахь иштта схьадогӀуш ма ду, Разет. И божабер жима делахь, ой, воккха воккху иза. Цо аьллар тӀаьхьа хуьлу вай. Шен доьзал барий цуьнан? Де бара цуьнан, боккха доьзал ма бара. БархӀ бер дара, цхьа кӀанти, ворхӀ йоӀий. Нахана йоӀарий бича халахеташ хуьлу цхьаболу божарий, кӀентий безаш. И массо а йоӀ шен дуьнен тӀе аьлча цунах кхаъ хуьлуш. ХӀорш беркате кхиахь, хӀорш ийман чохь кхиахь, кхара со ялсамане вуьгур ма ву бохуш. Хазахетар, дукха безара шен доьзал чохь. Разет, Мусан маьрша дахарехь корматалла муьлхарг яра? По образованию менеджер управления вара иза, государственное муниципальное управление аьлла цхьа, как раз и деша воьдуш, юкъаяьлла новый факультет яра иза. Юридически ваха лууш вара, чӀогӀа аса Ӏедал бала вогӀуьйтур вац хьо бохуш. Цунах кхоьруш, со дуьхьал яра чӀогӀа. ТӀаккха юхара оьшу специальность ю аьлла, иштта тӀеяьккхинера цо. Цу тӀехь цо массо а организацешкахь дукха разный меттигашкахь белхаш бира цо, кара а вина, виза а вина дӀаваханчохь. Ша оьшуш ваха хетачу метте ваха вина. Жима волуш дуьйна лётчик-космонавт хир ву ша бохуш, бераллехь дуьйна чӀогӀа кеманаш дукха дезаш. ЧӀогӀа и дара цуьнан. Вен чӀогӀа цомгуш волчу шен кема эцча толура цунах чӀогӀа кхаъ хуьлу. Йо, вайн тӀом баьлчул тӀаьхьа тхо дойда лелла цӀа дирзича, лазийнера, чов йинера цунна чӀогӀа тӀом болуш. ТӀаккха юха цунах хаза товелла цӀа дирзича, йоӀана гӀала гича. Иштта дукха ца дехнера цо, лётчик хир вац со, цкъа латта тӀехь болх бан беза, строитель хир ву со, гӀала меттахӀоттур ю аса, Дала мукъ лахь. Юха хӀетахь цхьа конкурс сочинени яра. «Ах, война, что ты сделала подлое», бохуш, и сочиненехь толам баьккхира цо по республике. Строитель хир ву бохуш ву хӀетахь. Юха уже 8 ваьлча, госплане бала вахара иза, строительный белхаш бара, гӀала меттахӀотто аьлла. Юха тӀаккха цхьа хуьлура цхьа, иштта, цхьа нехан дег Ӏовжар болу хӀума дуй, оццул чӀогӀа цхьа гӀо дала лууш хуьлу массарна. ТӀаккха иштта чӀогӀа корта лаьцна охьахиъна цхьана дийнахь чу веана. Мама, чӀогӀа боккха бала бу, компенсацеш бахьана ма бала бу цу нахехь. Оцу шайн гӀуллакхашна тӀаьхьа ца кхуьуш, уьш чекхдойту ца хууш, ша цига ваха веза ша, боху, цига кхайкхина ша аьлла. Оцу юкъа а вахана, и кехаташ, база создать йира цо. Цхьа нах бара, цхьа зуламхой, и яйта лууш, цхьа хир муьлш бара бу ца хаьа суна. Дийнахь, буса ца вуьйш, шен санна цхьа, ша санна цхьа яхь йолу кӀентий а, КамАЗ, и база йира цо, массо а догӀанчу цӀийнан машина. И базина уьш бовлар кӀира далий, и вагончик ягийра церан, цӀе тесна. Ткъа хӀокхо цхьа и хир ду хууш санна, и флешкехь материалаш латтош, иштта дукха нехан аьтту бира цо, уьш латтор бахьана иштта база йисина. Цу буса хӀума яа чу веанчохь висира иза. Иштта оцу юкъахь бу и компенсацеш совцийчи, университет преподаватель вахара балха. Заодно цхьацца кхечу белхашка, масийтта болх бора семья, йоккха тхуна накъосталла дора, болх дукха бора, дика а вора. ДӀаваханчохь ша везийта хаьара. Разият, хӀинца ахь къамел деш ладоьгӀуш Ӏа-кх со, сайн хаттар делла а хьо юкъахъяккха а ца лаьа суна. Гой хьуна, ас программа йолуш билгал ма-даккхара, аша кхиийна кӀентий бу-кх уьш, шайн даймахкана тӀе цхьа кхерам тесча, гӀароле дӀахӀитта кийча бу-кх, иштта тӀаккха шу турпал наной ма ду, шу хьакъ ду-кх шайх лаьцна дийца, иштта хӀара санна йолчу программе оха кхайкха. Разият, гой хьуна хӀинца, ша маьрша дахарехь волуш, цуьнан уггаре боккха лаам хилла-кх адаман гӀо дар, гӀо, накъосталла дар. ХӀинца вайна дагадогӀу-кх и тӀеман шераш хилла, и хӀусамаш йоьхна нах, и мел кӀеззиг ахча дара и луш дерг, Разият. Иза а хьаделла ца бовлуш, цхьацца бахьанаш лоьхуш, цу тӀехь мел дукха нахана гӀо дина цо. Дала мукъалахь, цунна тахана и карийна хир ду-кх ша дерг. Разият, хьайн цуьнан зӀенехь хилла къамел дагадогӀий хьуна тӀаьххьара? Ша воьдуш соьга, со лачкъийна, масса лачкъийна вахара иза. Иштта и ван гӀерта аьлла шек яьлча, иштта ма гӀахьара, хьан боккха доьзал бара аьлла, бакъдерг аьлча, дехар динера цуьнга. Дика болх бара, шорта меттигаш хир ю хьуна, хьуна меллашка дуккха кхин хӀуманаш хир ду хьуна, кхин гӀо дийр ду ахь. Иштта вари волонтер вахана цигахь раненичарна гӀо деш, иза госпиталешка вахча, цхьа хӀуманаш лелош вара иза. Ма гӀахьара аьлча, цкъа а сан дош хилдина вацара иза. Никогда, иштта кегийчу нахаца ца Ӏийра ара волчу, ас ма гӀо аьлча, меллаша юхавоьрзира. Шен кӀанте хаийтинера цо ша воьдуш ву аьлла. Иштта хьо хӀинца воккханиг вуьйш ву ша хуу хила аьлла. КӀанте хаийтира, цо тхоьга хьа а ца олура, цо ша хаийтарца. Юха зӀене веа, тӀом чехка буй, иштта цигахь ша юха ца ван мега аьлла ша иштта. Цу хӀуманна тӀаьхьакхиъначух тера дара иза юха. 8 марта день рождения дара. Ша миччахь хилча а тхуна, тхан праздникашна цӀа вогӀура, ма доцчу, вогӀий ца хоуш, ша вогӀий цӀахь хьа а кхочуш, хазахетар дора цо тхуна юха. 8 марта день рождения дара. Цхьана агӀор самукъадолуш яцара. Сайн тӀамехь волу кӀант бен уже и вуй хиъна ден хӀетахь. Юха телефон туьйхира цӀеххьана, видео етташ телефоне, вай хӀара Муса ма ву аьлла, хазахетта эцна ас. Иштта хӀинца дагадогӀу цхьа жима цӀа дара, двухэтажный, цхьа кӀай штукатурка кхиъна. Оцу хьалха лаьтташ дукха адам дара цигахь хӀиттош, кхача охьадуьллуш бохкуш, иштта керста зударий бара, оьрсийн зударий бара, кхуьнца болу тӀемалой бара. Со декъала, юха хьо ахь стенна сагатдо хаьа хьуна ша, элира. Ас чӀогӀа сагатдора, кхуза баьхкина тӀом болуш, вайна тӀехь ницкъ латтийна дела. Иштта хӀума цуьнгара даларна кхоьруш сайн, вовза хьанна хаьа бохуш, чӀогӀа и дара суна дагахь долу. Ша цхьана адамна вон болх бийр бац, цундела далуш долу гӀо ма дийр ду ша, бусалба, керста бийр бац. Вайна гина хӀуманаш долуш хӀинца кху наха чӀогӀа къахета, кхагахь боккха бала бу. Далучун гӀо ма дийр ду ша, цхьаьнгара ша бӀаьрга вон болх хир бац цунна, аьлла, иштта цунах. И элира соьга. Цуьнца болу накъосташа декъала цо иштта цхьа флешмоб бина дӀа а хӀиттина, «С днём рождения, мама нашего командира», бохуш, мохь бетташ. Юха зударша элира, шаьш дита хир дац цуьнга аьлла, мешканаш бац цига хьийзаш болу. Юха цара элира, хьан чӀогӀа дика кӀант кхиъна хьуна. Баркалла хьуна, тхуна карий тахана хьан кӀант. Шийгахь чӀогӀа Ӏаса дара, шаьш иштта цхьа подвал чохь дохкуш хьаладолу корта айбан йиш йоцуш, шаьш цу чуьра хьала а дехи, шайна юучун-молучун массо а хӀуманна аьтту беш, шайн чу даха хӀусамаш лар а йи. ЧӀогӀа дика кӀант кхиъна хьан. ЧӀогӀа мешанаш бара, цхьа хазахийтира суна чӀогӀа, иза цара аьлча нанош бара уьш а. Разият, бакъ ду-кх иза, хӀинца хӀокху программехь дакъалоцуш хилла цо леррина дӀахьош йолчу операцин декъашхой, бӀахой. Цара а билгалдоккхуш ду-кх хӀинца ахь санна, вайна гина ма бу тӀом, вай чекхдевлла ма ду цу тӀамех. ХӀинца цу бахархошна, маьршачу нахана гӀо до хьовсуш, шаьш подвалашкара уьш арабохуш, юучуьнца, молчунца, цаьрца доькъуш, иштта гӀо-накъосталла до шаьш олий, царех хилла-кх Муса, Дала къобалдойла церан гӀазот. Гой хьуна, Разият, маьрша дахарехь ша виснехь, Ӏилманехь ша карор хилла цунна, похӀме хилла иза. Разият, и ларамза а ма дац, хьо, цуьнан нана, хӀинца аса хӀара программа йолуш билгалдаьккхира-кх, хьехаран, къинхьегаман ветеран ю хьо. Дуккха а шерашкахь школашкахь бераш Ӏамийна-кх ахь, оьрсийн мотт, литература а хьоьхуш. Суна-м кхузахь билгалдаккха лаьа хьуна, Разият, Нохчийн Республикан мехкан ден 2012-чу шеран тоьлла хьехархо конкурс гран-при яьккхина ахь. Оьрсийн меттан, литературин ассоциацин декъашхо хилла ю хьо. Дуккха а шерашкахь пачхьалкхан цхьаллин экзаменан эксперт лаьттина ю-кх хьо. Разият, мел хьакъ долуш яра хьо программехь дакъалаца, суна-м хьоьга хатта лаьа хьуна, хӀун бахьана дара ахь хьайн хенахь, корматалла хоржучу хенахь, оьрсийн мотт, литература харжар? Дела, бакъдерг аьлча, хьехархо хир ю аьлла жима йолчу дийнахь бист ба яцара сан цхьана а ойла. Ас чӀогӀа ларвелла ас хьехархой. Для меня учитель был зезагаш, хьехархой, уважение, престиж, иштта ма яра, хӀетахь чӀогӀа сийлахь болх ма бара хьехархочун болх. Делахь а, тхан да латта лелош вара. Цунна со чӀогӀа агроном хилийта лаьара. Тхан да чӀогӀа ша беш болу болх безаш вара, тхан нана туькана чохь болх беш яра, тхан нана чӀогӀа шен болх безара. Отчим шай-шай агӀор ийзош яра со агроном хила бохуш, дас а, торговля гӀо бохуш нанас, торговля уггар беркате болх бу, пайхамара бина долу тхан нанас, уггар беркате болх бу, и бан беза олий. ТӀаккха иштта даим цара аьллачун тӀехь со хилла дела, со иштта царах цхьа хоржу юкъа бохуш, иштта яра сан ойла. Юха со гӀазкхийн мотт вообще хууш яц, жимачу тхан чохь нохчийн мотт бен цкъа а буьйцуш бацара. Разият, хьо школе йолчу гӀалахь яхана? Юхачу АтагӀа яхана со, Юхачу АтагӀа ду цӀера, цигахь яхана со начальни школе. Школе яханчул тӀаьхьа бен гӀазкхийн мотт ца Ӏемира со. Тхан дас ира кхуьур бу и Ӏамо, и ца Ӏамийча бер бац. Ну, цкъа нохчийниг шарбан беза болий, бераш цу тхан дас ца буьйцу тхоьга оьрсийн мотт. Школе яхча, юьхьанца дерг Ӏамадора ас, хаза яздора ас, кхета ца хилла ас дуьйцучух, хала дара суна чӀогӀа дийца юьхьанца оьрсийн мотт ца хууш. Хьехархоша буьйцуш берг оьрсийн мотт бу школе? Хьехархо оьрси ма яра. Первый учитель оьрси яра, цо хӀун дуьйцу ца хаьара. Цо аьлларг дара, цо аьлларг дора ас, иштта еша дика йоьшура, дерг пять дара, пересказ де ца хаьара, хӀунда аьлча со ца кхетара цара дуьйцучух, яз хаза йора, математика дика кхетара, пересказ де ца хаьара. ХӀунда аьлча хӀума ца йоьшура, книгаш ма ца ешни, тӀаккха Ӏамийта бацара. Юха тхо гӀала Ӏехьа даьхкира, Соьлжа-ГӀала Ӏехьа даьхкича, кхузахь сан оьрсийн хьехархо яра, пятый классехь, Елена Петровна Батурова бохуш, чӀогӀа шен и болх безаш, и корматалла йолуш хьехархо яра иза. ТӀаккха суна чӀогӀа эхь хетара, чӀогӀа кӀеда низ а яра иза, хӀинца хӀумаьрца сайн шаьрга шиъ хир ду, литературин сайн ницкъ къаьстина, ницкъ къастош чу литература урок суна хуур дац суна деша. Хьо юьртара хьаеана ю? Хьаеана ю, тӀаккха ю цо, со кхоьруш иштта цхьа, и урок ца езаш, йистхила ца лууш. Цо тидам беш хӀинца ас диктант хӀума, дика дӀаязйо ошибка йоцуш, хьай литература со йист ца хилла. ТӀаккха цо доски тӀе а кхайкхина, ша гӀо а деш, иштта цхьа жима рассказ хьадийцира соьга. Ну, и цо тӀаьхьа а иттина, хьо иштта хӀунда ца хаьа хьуна? Оьрсийн мотт дика ма ца хаьа хьуна, хӀун бу хьуна, иштта деша хила хьо чӀогӀа кхетам болуш, йоӀ ма ю дика кхеташ, василий, суна ца хаьа оьрсийн мотт аьлла. ТӀаккха цо книгаш ешна аьлла, ас элира, иштта школехь луш ерг бен ца ешна ас аьлла. ТӀаккха цо соьга цхьа ши книжка елира, еша хӀорш еша аьлла, цхьа детский чӀогӀа, Толстой рассказаш дагадогӀу суна, уьш яра иза первая книга, ас цхьа иштта ешнарг с увлечением. Библиотеке йоьдуш, иштта постоянно книгаш хьаоьцуш яра ю. ТӀаккха дукха сиха мотт шарбели суна. Ӏама а Ӏеми, беза а бели. А книгаш ешча яздархой, церан кхоллар деза дели. Цара вай Кавказах лаьцна язйина произведенеш къаьсттина чӀогӀа хазахетта, Лермонтовс, Пушкинс, Кавказ хестош. Суна цара езийна Кавказ. ХӀетахь со нохчийн маттахь еша цара, нохчийн маттахь хуьлуш бацара. Бийца хаьара, иштта еша язъялар тӀаккха ца хаьара. Ну, иштта тӀаьхьа уже айса лаа лууш Ӏамийра ас нохчийн мотт сайн тӀеккхий а лууш. Разият, тахана хӀинца вайга хьовсуш къона дай-наной хир бу. Царна моьтту-кх жимчохь дуьйна дӀа, берийн бошмашкахь дуьйна дӀа, цу берашка и оьрсийн мотт ца бийца, шаьш цӀахь ца бийца билгалдоккхур дара аса. И шайн бераш оьрсийн мотт ца Ӏемаш буьсур бу. Цаьрга хӀун эр дара ахь? Ва ас цаьрга дӀабохуш ду сайн мел бойтучаьрга, сайн гергарчаьрга, сайн ученикашка, сайн школехь болчу йигишка, массаьрга даима бохуш ду-кх, Ӏемар бу шуна, хӀунда аьлча буьйцуш ма буй массо а меттехь, телевиденехь, радио, это государственный язык, и ца Ӏемича бен ца болуш мотт. Масех Ӏема царна хӀинца суна уггар халахетарг хӀун ду хаьий, Макка, ярташка хьо яхча чохь буьйцу нохчийн мотт болуш, оцу кегий бераш оьрсийн мотт буьйцу. ХӀинца наоборот ду-кх шадерг. ХӀинца со жима йолуш хилларг дуй, ровно наоборот хийцаделла-кх массо а. ХӀетахь тхуна ца хаьара, ну, оьрсийн мотт. ХӀинца царна баккхийчара ца буьйцу, ца буьйцучохь буьйцу цара оьрсийн мотт. Мультфильмашка цу гаджет чохь Ӏаш ма буй даима. И чӀогӀа дов ду ас царна, мегар дац, вай, хӀума дац, нохчийн Ӏемар бара, Ӏемар бац. Шен ненан мотт Успенскийс аьлла, 3 шо кхаччалца, Усларс аьлла-кх, 3 шо кхаччалца ненан мотт бен бийцийта мегар дац бере. Шен ненан мотт Ӏамийча бен кхиболу мотт Ӏамийта мегар дац аьлла. Оьрсичо боху, мукъана хьалацахьара вай нохчо боху бу ца лоцура. Кхеташ бац, и тӀом боху сан. Разият, иза Ӏилманчаш билгалдоккхуш ду-кх, и уггаре хьалха беран Ӏама безаш берг шен ненан мотт бу олий, цо бийца безаш берг. Разият, вайна дика дагадогӀу, мел дийца лууш ца хилча, хьахо дезаш хуьлу-кх и вай республикехь и тӀеман шераш, и тӀеман кампанеш дӀаяьхьна хенаш ю-кх ас юьйцуш ерш, и ши тӀом барх вайн республикехь хилла. Цигахь, Разият, шу дарх хьехархой, луш алапа доцуш, шайн дахарна кхераме доллушехь, и вайн бераш хаарш луш школашкахь, куьзган бӀаьргаш дацара оцу школашкахь, и клеёнкаш йиттина Ӏамош. Баккъалла шун багӀарх тахана и хӀоллам, и нохчийн зудчун де тӀекхочуш и билгалдаккха лаьа суна. Оцу шерашкахь нохчийн берашна хаарш делла болу хьехархой турпал хьехархой бу-кх уьш. Разет, и хан тахана а хьуна дагайогӀуш хир ю. Йо, и цкъа а йицлур ма яц, сан даг чохь лаьтташ ю хан. Макка мел атта болх бора хан вай тӀаккха, хӀун бора хан болх. И тхуна оцу тӀеман юкъара хьаоьхуш бераш мел чӀогӀа дийриг лууш дара вай хан. Через минные поля снайперш хьалха богӀура хьуна. Снайперш иза некъ цӀанбора, тӀаккха царна тӀаьхьа бераш хьадора школе. Хийла школе догӀу бераш хьа ца кхаьчча, меттигаш тхо бен чӀогӀа дог Ӏовжадора, и парти ескича и бераш хӀунда дисина ца хууш. Ваха гӀант дацара, тӀаккха тхоьца деттигаш Ӏеннаш уьш вовшах етташ, ваха хуьйшуш, иштта деха Ӏеннаш тӀе, итт-иттех бер оцу цхьана могӀаре ваха хийшош Ӏамабора. Цхьа урок ца Ӏамош, тхо свет яцара хьуна, Макка, бахьанаш дара цара ца Ӏамош, вац, кхерамаш дара, тезетан массо меттехь. Урокаш ма Ӏамайора, чернилаш гӀора дора шийлачу класс чохь. Ручко яз ца йора. Иштта каранаш духке Ӏари бераш шийла йолуш. Иштта тӀе и хуп бохуш, и ручкаш йохка а еш, язъян гӀертара уьш. Валла, чӀогӀа деша гӀерташ, царна уьш кхеттера, тӀом баьччана Ӏилма оьшуш кхеттера бераш. ЧӀогӀа стараться дора, Делахь хала ма дара. Чохь тхайн доьзалш ма бара, рицкъ ма дезара, хьалуш зарплата ма дацара. Сарралц школехь болх бой, сарахь цӀа йолу вон везачу цхьацца хӀума юхкий сайн, бер вуьйр ницкъ доккхура, сайн цӀахь цхьа бер Ӏам, жима таро йолчо бер Ӏамо хьадалора, я Ӏамадой, цунах стом доккхура, цхьа бахьанаш лелора, охьа ца билира боху. ХӀунда аьлча сан сайн бераш дара, со уьш бераш ца барах суна, уьш сайн ца бац, цхьа бераш хетта дац суна цкъа. Царна букъ тоьхна уьш Ӏилма доцуш бисийта ца лаьара суна. Учитель дӀабоьлхура гӀазкхи, дӀабохча, церан урок хьаоьцуш ас. 52 часа в неделю урокаш лора ас. Массо а урок сайн мел йолу. Разет, ахь билгалдаьккхира-кх, шу шай ма бара доьзалш, уьш ма бара хене баха безаш, алапаш луш дацара. Цу хенахь дуккха а хьехархоша шайн корматалла хийца а хийцира, Разет, хӀинца вайна гуш дара-кх уьш. Я, ца бойла хийцар, дог ца лозуш бацара хьуна уьш, Макка. Бакъ ду-кх иза. Разет, хьан ойла кхоллаелирий цкъа и хьайн корматалла хийца? Сан ойла-м ца кхоллаелира, соьга чӀогӀа дукха наха бехира, хьо Ӏовдал ю, хьо сонта ю, бесплатно болх беш, хьо бен гина яц шена бохуш, гергарчара дов дора. Тхан нанас олура, Разет, хӀинца тахана ахь букъ тоьхча, оцу хьан берашна Ӏамо цхьа а вуй хьан метта, Делахь ма вац, сан меттахь вац цхьа а. Со ара а дӀаяхча, болх бан мама яра сайн тӀехь уже туька тӀера дӀа а яьлла, титтиш яц ара, базахь мах беш яра тхан нана. Цо гӀо дора суна, юучуьнца, молучуьнца, марзхоша гӀо дора. Цхьа кхетара-кх уьш цу ситуаци, цӀийнан да а чӀогӀа кхетара, цу сайн бераш дара, марзхой бераш дара. Накъостий хилира хетахь, уьш ца хилла бакъдерг аьлча, хӀун дийр дара ца хаьа суна. Дуккха шерашкахь, Разет, тхуна масаллина гӀортор хилла дехаш ду-кх шу хьехархой. Суна къаьсттина тахана вай лараме телехьовсархойн цӀарах, сайн цӀарах шуна дуккха баркалла ала лаьа-кх, Разет. Цу хенахь аша берашна хаарш даларна, шайн дахарна и кхераме доллушехь. Баккъалла аша юкъадиллина дуккха дакъа ду-кх тахана хӀинца, дуккха сферашкахь болх беш вай къонаш бу, лакхара хаарш долуш. Аша юкъадиллина дакъа ду-кх иза. Дала шайн доьзалех даккхий де дойла шу, Разет. Дела реза хуьлда шуна. Разет, хьо зеделларг долуш хьехархо йолу дела, хӀара хаттар хьуна дала лаьа суна. Ахь хьехархочун корматалла массо а заман чохь ма хилла уггаре а халчарех. И хаарш даларал сов цу берашна дӀабахьа безаш кхетош-кхиор болх бу, цунна а хан еза. ТӀаккха тахана айна хӀара вай дехаш долу 21-гӀа бӀешаре эр ду-кх вай, интернет-ресурсаш толам баьккхина хан ма ю хӀара. Цул сов, тахана оцу хьехархошна тӀедехкина декхарш кехатийн болх эр ду-кх вай царна дӀабахьа безаш болу. Оцу хьокъехь хьайна кхетарг алан, Разет. И реформа яккхалц вай чу дика образование яцара. Программа цхьаъ яра общий язъеш. Оцу цхьана программиций болх беш дара, вуно ма дика бераш Ӏамош дара, гуш дика знанеш яра. Гениальный учёныйш бара вай ярташкахь дешнарш тӀехь вайна ма хаьара. Болх бан, хӀинца сайтахь со болх еанчу хенахь со болх хӀун дара, бер Ӏамийчхьана, кехат тӀехь болх ницкъ ца бора. Календарный план хӀоттайора в начале учебного года. Рабочая программа тхан готова хьалуш печатана яра, мы никогда не думали, цу тӀе а хьаьжна хьайчхьана. Ас мел чӀогӀа, ас эцу программаш и ФГОС Ӏамийна, ас юкъахь завуч хилла, Ӏамийна дийцира, юкъа йолчу хенахь со завуч яра. И ФГОС программа Ӏамийна, айса хӀиттийна ас и рабочий программаш, и чӀогӀа хала болх бу иза. Но оцу балхо учитель болх бан ца вуьту, бер Ӏамо учитель ца вуьту. И дӀабаьхна ас массо а сайн дӀакхаьчча меттехь. Оцу учителийн лазам бу-кх иза. ХӀинца ахь мел чӀогӀа план хӀоттахь, урок юй, ахь по плану дӀа ца яхийта. Сам ца хилла, цхьаллиг цхьа урок, цхьа открытый йоцург, хьан иштта кечъеш урок хуьлу-кх вайн нах кхойкхуш, и йоцург ца по плану дӀаяхана цхьа урок яц. ХӀунда аьлча оцу урокехь хьуна дагахь доцург хуьлу. ТӀаьхьа висина вогӀург хуьлу. Цхьа лазар деана урокехь юкъаваьлларг хуьлу. ца кхеттарг хуьлу, хьуна ца моьттуш дика Ӏамийна кхетта хьавеанарг хуьлу. Ас урокан чӀогӀа кечам бора ас, чӀогӀа планаш хӀиттора ас, дукха хӀуманаш дӀаяздора ас, наброскаш йора ас, буьйсанна гӀуллакх дина яьлча дӀа а юьжу, и белхаш бора ас. ТӀаккха юха уроке яхча багахь бежа ладогӀара соьца, старший класс чуьра, выпускной класс. Жимелахь а. Цара ладогӀара соьца, чӀогӀа бага хаттар, цхьаъ ву ца лелаш, чӀогӀа ладогӀара соьца бежа. Юха уроке хьабаьхча, хьа ца дуьйцура цара. Ас царна чӀогӀа оьхуш, ас царна догаш хӀиттора. Ла а доьгӀна ас урокехь хила долуш ву, ас ша книги тӀехь ду, масала, ас хьан хӀунда ца юьйцу боху. Со урокодатель яра хетахь, со сайн балхана реза яц, чӀогӀа сетахь бинчу балхана. Со хьехархо маца хилий Макка, тӀом баьллачул тӀаьхьа хилла. И тӀом баьллачул тӀаьхьа и вай бераш дуй, лазош, дойуш, церан Ӏовжийна дегӀан догӀмаш санна гина долу и церан чевнаш, шу дӀабохкуш бу нах, оха хӀунда хьийзина? Ас хӀорш хӀунда хьийзина? ХӀокхарна ма оьшу ца хилира сан ас Ӏамо хӀуманаш. ХӀокхарна жизнь оьшу, хӀокхарна дош, хӀокхарна дуьне дезаш ма ле, хӀокхарна дуьне даа баьхкина ма бара, ас хӀорш хӀунда хьийзина бохуш, чӀогӀа дагахь барамаш хилира суна. Цул тӀаьхьа оцу класс чу яьлча суна даим церан цӀахь йолу положение уже тӀаьхь-тӀаьхьа хаьара суна, тӀаьхьа кхиа гӀертара со церан цӀахь. Кхин хӀумма дацахь, тӀаьхьа елахь яцахь, чохь букъ делахь, хьахбаьхкина со ишколе. ТӀеман кхерам йолу, хьабаьхкина кхо ишколе, уьш кхета по ситуации Ӏамабора бераш. Цара тӀаккха хьалоцура, тхан тӀаккха барт хилира-кх. Со тӀаккха хьехархо хилира-кх. Со царах кхетташ ма дара. Кхечу кхиор боху элира, и суна уггар коьрта боху хеташ бу со, седьмой гимназия. Яркъ вай Гуцерий Микаил Марьям шен ненан цӀе тиллина школа яра, цигахь боху бира, сан хьайиллачхьана дуьйна. Тхан цигахь чӀогӀа дика коллектив яра. Тхан директор вара Ахъядов Руслан Хасанович. Цхьа чӀогӀа вай къомах, вай бех дог лозуш вара Руслан Хасанович. Тхойшинна оцу балха тӀехь чӀогӀа барт хиллера, вовшех кхета а кхеташ, и кхетош кхиор боху цо сакарбеллера. ТӀаккха цо элира: «Разият, хӀинца хьо нана а ю, хьан доьзал а бу, хьо берех кхеташ ю, хьо бераш дукха езаш ю. ХӀинца вай и программа хӀоттаелли, и план воспитательный работы, цхьа цель хуьлу-кх школа именно. Вай хӀун хӀоттайо, тӀаккха цхьа территория, значит, цхьа шен территория бохуш, цхьа хӀума дан юкъадаьккхина». Ас элира: «Руслан Хасанович, суна берашкахь ийман хилар коьртаниг хета, вай шина тӀамах чекхдевлла нах ду, вай дукха хӀуманаш гина ду. Ийман долчохь вара дерг шадерг дика хӀума хир ду», элира ас. Территория имана объявить вай, вай гимназия. ТӀаккха духовно-нравственное воспитание тхан главная цель хӀоттийна, важную задача, цунна кӀел а хӀиттина, оха и боху боле. Массо а тхох цецбуьйлуш. Департамент хьабора хьаькамаш, хӀара хӀун ю аша хӀоттийна цель, хӀара иштта хуьлуш яц. Тхан хир ду, элира Руслан Хасанович. Тхан хир ду, тхан цу тӀехь барт хила, тхуна юкъа ма гӀерта, гур ду шуна хӀокху. ТӀаккха оха и долийна, ши-кхо бутт балира, Рамзанца хӀоттийна. Цу тӀехь оха дукха болх бира, берийн кхоьллира оцу организация детский. Сидорич яц цӀе а тиллина. ХӀетахь бере ваха ван меттиг яцара. ХӀинца шорта баха меттиг ю царна, я хӀинца уьш цу юкъа ца бахкара, тахана сиццинехьара. ХӀетахь хаза а хеташ юкъа догӀура бераш, баьццара галстукаш дихкина. Сидорич яц цӀе тиллина оха тхайн устав йолуш, тхайн положение йолуш, я тхан организацияш, тхайн актив йолуш, дукха белхаш бира оха хӀетахь Макка оцу берашца царна. Ас билгалдаьккхира, Разият, вайн программа йолалуш, хьо денана ю, ненана ю, боккхачу бертахь доьзал нана ю-кх хьо, Разият. Ахьа хӀинца и хьайн кӀентан бераш, яа бераш эр ду-кх, кхиочу хенахь коьрта тидам стен тӀе бахуьйтуш бу? Макка, йоӀанаш генахь бу сан, уьш кхетош кхиам сан ницкъ ца кхаьчча, ну, кӀентанаша, кӀант эр мама шен болх дукха бу, шен лелар дукха хуьлу. ХӀорш ахь санна цхьаммо кхетар бац, хӀокху зударшна а хьуна санна хуур дац, хӀокхара ахь аьлларг дийр ду, ахь кхетош кхио дийр ду хӀара бераш аьлла. Иштта сох тешна а битинера цо уьш. Кегий болчу Муса ша а вара 6 шо кхаьчча ламаз деш. Къуръан Ӏамош, дуьйшуш, Ӏуьйра ламаз, же маьждиге вуьжу тӀекхача маьждиг ду, даим маьждигехь бен Ӏуьйра ламаз деш вацара. Шен тӀекхача меттиг болчохь. Иштта бераш ламаз Ӏамийра, хьуьжаре дан хӀинца хьуьжаре лой Къуръан деша Ӏамабо, массо а берана, массо а бер Къуръан доьшу. Массо а хьелаш ду кхоьллина. ТӀаккха нохчийн мотт Ӏамо гӀерта, сайна хуучу кепара. Нохчийн гӀиллакхаш довзийта гӀерта, тӀаккха дӀабахарх, беро ла а дугӀий, хӀокхуш чуьра ю тӀеташ арадолу. Гайта деза, масал гайта деза. Сайгара масал долу нах, ас иштта сайна, иштта айса ловш болу нах буй, суна масал гайта лууш болу нах буй. Царна тӀе а бигна, уьш сайн чу а кхайкхина ас, уьш царна, церан книгаш ешийтина ас цаьрга. Иштта передача выбирать, передачка хьажийтина ас уьш. Со цаьрца дукха музейшка а ихна, массо а мероприятешка а ихна, бераш эцна кхузахь а, Москва а, цхьана юкъахь цигахь а ийра тхо дукха. Сайн ма хуьлу цара нохчий бан гӀерта со. Ийман долуш нохчи хилчахьана, кхин хӀума буьйцу дац, и ю-кх ша духовно-нравственное воспитание. Ийман хилчахьана адамехь ша дерг хир ду-кх, Разият. Дас-нанас аьллачун тӀехь хир ву и, мел дукха хӀума ду и тӀаккха. Разият, хӀара программа йолалуш вай шина билгалдаьккхира-кх хьан кӀанта шен лаамца Украинехь дӀахьош йолчу леррина операци дакъалацарх хьан цигахь кхалхар нисделла бу. Цуьнан накъостий, массеран а церан гӀазот Дала къобалдойла. Шуна, церан наношна Дала ийман лойла, собар лойла, шуна делла иза, Разият. Ас лакхахь билгал ма-даккхара, шайн дахар ца кхоош, махкана оьшучохь дӀахӀитта кӀентий хилар, иза уггаре а хьалха доьзалехь уьш кхетош-кхиорехь дас-нанас лаьцна дакъа ду-кх. Дала дуккха а даха дойла шу шайн доьзалшна. Иштта шу долуш тхуна хала дац-кх. Баккъалла хьо хӀокху программе кхайкха, хьайн дахар дара хьан масаллина хилла дӀахӀоьттина, Разият. Хьо хьехаран, къинхьегаман ветеран ю хьо. Дуккха а шерашкахь вай берашна хаарш луш къахьегна ю-кх хьо. Дуккха а хьайгара диканиг ду-кх хьаэца хьуна гонахьа болчарна а. Ас хӀоразза а и билгалдоккхуш ду. Тхуна масаллина гӀорта волуш хила дехаш ду-кх шу, шайна гонахьа болчарна а шайх хьаэца диканиг бен дан а доцуш. Разият, баркалла хьуна хӀокху программе хьо кхайкхаш, вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре ярна, тхан хаттаршна дӀакхачам болуш жоьпаш даларна. Дала декъал дойла шу массо а тхан хьоме, лараме наной, йижарий, тӀедогӀуш долчу нохчийн зудчун денца. Дела реза хуьлда, Макка, суна аьлла лаьара хӀара меттиг баьхначу чуьра сайца хьаьжин цӀахь хилла болу сайн бусалба йижарий, со санна кӀентий дӀа а кхелхина, бисина болу наной, дукха бу тхан вовшийн герга лелаш, вовшах детталуш, тхайн вовшийн иштта дог хьостуш, хӀума до наггахь вовшах кхеташ. Церан бисина болу и кегий зударий, шайн марнана йоцург, нана йоцург, цхьа соьца гергарло дезаш, суна тӀехӀаьттича дукха бу и кегий зударий соьца уьйр дезаш, уьш массо а декъал бала лаьара-кх суна, веза волчу Дала шайн доьзалш ийман чохь кхиабойла шу. Дала уьш шуна муьтӀахь бойла, Дала шайн бисинчу доьзале вон ма гойтийла шуна цхьанна. Дала тӀом дӀа а баьлла, маьрша даха ховш дойла-кх. Разият, шуна массарна а шайн доьзалех даккхийдер лойла-кх, церан вон ма гойла шуна. Могуш-маьрша а долуш, царна дуккха а даха дойла шу. Дела реза хуьлда. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана къамелехь дакъалоцуш яра вай махкахо, хьехаран, къинхьегаман ветеран Ирбагиева Разият. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.